Aba bana nabiwa Ego mfise abana bane. Uyu mwana wawe agwaye iki? Uwo mwana sinzi ibyo agwaye ngira no buzima bubi nyene kubera ko se wabo atawuhari. Bakunzi ba Bujahit TV ndabaramikije cyane ni Nancy Amanda kuri microphone. Sanzwe ndabakunda cyane kandi murabizi. Na cyane abantu mugira subscribe, like, share na comment. Inyuma ya kamera hari CK Professional uyu munsi. Ndacari ibubanza nkabandi mu Gisovu ibubanza nkuko mubibona hari imisozi myiza ibereye kandi iryoheye ijisho. Nkaba nagendeye uyu mumama nkaba afise ibintu byinshi cyane nshaka kuvugana nawe, nkaba afise ibibazo bitari bike nshaka kumubaza kugira ngo tugire ibyo tumenya duciye kuri we. Kuri microphone kwenda Nancy Amanda. Reka ndamuramutse ndamuhe nawe akanya aramutse bakunzi ba Bujahit TV. Aramutse nawe ko arakurikirana ikiganiro cacu. Ndakuramukije cyane. Yego namwe ndabaramukije mu izina rya Yesu. Ramutsa n'abariko barakurikirana ikiganiro cacu. Nabo nyene ndabaramukije mu izina rya Yesu. Mahoro y'Imana bane namwe. Urashobora kubwira abariko barakurikirana ikiganiro cacu uko woba witwa mu buzima busanzwe, woba usanzwe ukora iki? Akazina kanje nitwa Habonimana Claudine, nkaba ndumurimyi. Nego nta kandi kazi nkora. None ga Claudine aba bana nabiwa? Ego mfise abana bane. Ndi mu nzu y'impangano. Se wabo twabonye baza kumufata baramufunga ata kintu na kimwe, ubafunzwe amezi 3. Twumva ngo ari mu mvo z'amatohoza ata kintu na kimwe turabona bivamo. Ni wagerageje kwicarana n'umugabo ngo umubazi ico bacatumye afungwa? No kuvuga ikintu coba caramufunze bivye imuramba ibintu by'ivyuma, nawe yakora ibujumbura yagize ngo aze mu ntoze mwikonji hama baca bamufatamwe ngo yarimo. Uyu mwana wawe agwaye iki? Uwo mwana sinzi ibyo agwaye ngira no buzima bubi nyene kubera ko se wabo atawuhari, kubera ari we yabahigira rasiya, none ubu ibyo kuvuga ngo gufungura neza byarahagaze. None wibaza ko ivyo bikomere byo mu gutwi byo bavyazanywe no kudafungura neza? Ntabyo nomenya kuko narabuze amahera yo kumujana kwa dogiteri. Ego. None wewe ukwawe kubaho ubu muri aya mezi ubaye wenyene atamugabo ufise, umugabo wawe afunzwe, ikintu c'intambamyi kirimwo hagati kinini cyane niki? No kuvuga ikintu c'intambamyi gihari, icambere nta rasiyo ndonka, kandi cya kabiri mba mu nzu y'impangano. Ubu kugera iyi saha no umwanya nta mahera ndonka yo kuriha. Ubu nejo nkaza numva bantaye hanze. Ego. Abo bana bawe bane utubwiye ko ufise uwa mbere afise imyaka ingahe? Uwa mbere afise imyaka 7. Uwa kabiri afise imyaka 6. Uwa gatatu afise imyaka 3. Uwa kane nawe afise amezi 7. Urumva ho ko gwiki kugira ngo uronke ico ufashijwe? No kuvuga mwebwe mworaba ukuntu mumfasha, nimba ari kubinyirukiramwo bakabinyirukiramwo kugira ngo ndabe yuko umufasha yotaha hama akarondera ubuzima bw'abana. Umufasha yo bafungiwe ahanyene canke yo bafungiwe Bujumbura? Afungiwe ahanyene muri Bubanza kuko bagoma ndi muri mvo z'amatohoza. Yesu bakunzi ba Bujahit TV, bandaye mukurikirana ibiganiro vya Bujahit TV, nimuzomiribagira kugira subscribe, like, share na comment. Hama nkaba nkiri kumwe n'uyu mumama. Ndashaka ugire ikintu ubwira abariko barakurikirana ikiganiro cacu. Wewe nk'umumama ubayeho muri ubwo buzima bugoye. Ego ikintu nababwira yuko nukuri borabe ico bamfasha kuko sinorohewe. Mu bana bane sinorohewe, nk'ubu burira bakaryama biriwe uko bakaryama bakarara ubusa. Ubu sinkironka
n'akantu mvuga ati ndifashishije novuga ati ndaresha inzu kuko ndi mu nzu y'impangano nukuri ni ibintu bitanyorohera ntibinyorohera rwose ahubwo murakoze muje kuvuga ati mumbaze ibyo bibazo kuko nca numva ngize akareme yuko mwomfasha namwe hama bakamurekura nari narabuze inzira nocamwe yo kuvuga ngo ndabaho nitura ego mugize neza. Yes, bakunzi wa Bujahit TV turashimiye cyane abantu mwafashe akanya mugakurikirana ikiganiro cacu. Turashimiye n'uwaduhaye umwanya kugira ngo tuvugane nawe. Reka mfate akanya ndamushimire. Ndagushimiye cyane. Ego namwe murakoze mutugendeye mukaza kuraba ingene tubaye Imana bahezagira. Yari Nancy Amanda kuri microphone, inyuma ya kamera hari CK Professional. Ni Bujahit TV, the #1 TV. Ntimuze muribagira kugira subscribe, like, share na comment. We love you so much. Team ya Bujahit TV irabakunda cyane.